Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 28 Oktob 2020. Parey labitid, nou vwar bann gran tit. Prezidan Ramkalawan in propoz 13 minis pour son gouvernman. Lasanble Nasyonal ki'n pret serman bomaten in aprouv trwa minis ziska prezan. Roger Mancienne sorti dan LDS, i Speaker setyenm Lasanble Nasyonal, Bernard Georges dirizan zafer gouvernman e Sebastien Pillay dirizan lopozisyon dan Lasanble. Obzervater lokal CWS in prezant son rapor preliminer kot in fer sorti defayans ki'n obzerve pandan eleksyon. Nou vwar bann detay aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan in rann en vizit dan plizyer landrwa travay ozordi, parey i ti'n promet i pou fer ler i ti ganny inogire konman Prezidan Lendi. Sa i enkli en vizit kot Kordgard Santral anvil, ti en rankont avek bann zofisye ansarz, an kontan Komisyoner Lapolis Kishnan Labonte, e bann gard ki baze kot Kordgard Santral. Prezidan Ramkalawan in osi rann vizit kot Labank Santral, kot in zwenn en group travayer e bann ki responsab, an kontan Gouverner Labank, Caroline Abel. In osi pas kot Minister Finans e laba in fer en rankont avek Sekreter Deta Patrick Payet e Sekreter Prensipal pour Finans Damien Thezay. Me Prezidan ti osi fer en rankont State House avek Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon. I ti promet dan son diskour inogirasyon ki pou fer sa rankont pour diskit an partikilye sitiasyon COVID-19. Ziska prezan, Naadir Hassan, Peggy Vidot e Patricia Francourt in ganny aprouve par Lasanble Nasyonal konman minis. Zot form parti en lekip 13 minis ki Prezidan Ramkalawan in propoze pour form parti son gouvernman. Konman prosedir pour teste zot konpetans, tou sa bann dimoun i bezwen reponn kestyon devan Lasanble Nasyonal. Parmi i annan Msye Jean-François Ferrari, ki'n osi ganny nominen konman minis dezinyen. An akor avek lartik 69(2) Konstitisyon, Prezidan Wavel Ramkalawan in propoz son lalis Konsey Minis avek Lasanble Nasyonal. An tou i annan 13 dimoun, sa i konpri Naadir Nigel Hamid Hassan, Peggy Antoinette Vidot, Patricia Juliette Francourt, Charles Errol Fonseca, Justin Davis Valentin, Flavien Philomel Joubert, Anthony Gérard Derjacques, Rose Marie Stella Hoareau, Devika Sumitra Katrina Vidot, Marie-Céline Zialor, Jean-François Gabriel Ferrari, Billy Anthony Andrew Rangasamy, ek Louis Sylvestre Radegonde. Rol Lasanble Nasyonal se pour apwent bann minis e pli tar Prezidan Ramkalawan ava apwent zot dan portfolyo apropriye. Premye pour reponn kestyon e ganny aprouve ti Naadir Hassan. Msye Hassan i annan 38 an e son kalifikasyon i dan finans e lekonomi. In travay dan plizyer landrwa, parey kot Minister Finans, Labank Santral, in ede avek reform ekonomik 2008, e tou dernyerman i ti pe travay kot lakonpannyen Cable and Wireless konman Chief Digital and Risk Officer. Nou bezwen kontinyen ed lekonomi Sesel dan sa moman kriz, e sa i annan pour fer ek bann biznes ki pa pe fer tro byen, e nou bezwen fer sir ki sa bann biznes i survive, akoz i pou annan en letan apre COVID. E si biznes pa survive, nou relaunch nou lekonomi pou pli difisil. So, dan mon louvraz ki mon ti fer avan Labank Santral, nou ti etabli bann mekanizm pour nou soutyen bann biznes dan sa moman difisil, ki zot kapab survive. OK? E sa i bann mezir ki nou bezwen kontinyen fer pour siport bann biznes e ki zot kapab kit annan lanplwa dan pei. Msye Hassan ti ganny kestyonnen bokou lo finans e lekonomi. Dezyenm pour ganny kestyonnen e aprouve i Madanm Peggy Vidot, ki annan leksperyans konman en ners, fanm saz, in travay avek Sekretarya Commonwealth Loan, in osi en konseye kot Minister Lasante e Sekreter Prensipal kot Minister Lasante. Ki sa ki ou kapab fer, se vreman adres issues ki pe donn ou plis problenm at the time. E minimiz risk pour dimoun, alor ki zot ava kapab pli ganny lasante, amelyor servis pour ki nou kapab manage sa bann kondisyon pli byen. E anmenmtan, pa zis ler nou pe koz amelyore, nou pe osi koz lo elev standar. Akoz kekfwa en keksoz ki ou'n dir nou i annan en bon pe kritik, sa ki mwan mon pe konpran, se kekfwa ki nou annan, i annan en serten mekontantman avek lakalite servis ki nou pe donnen. Trwazyenm pour ganny kestyonnen e aprouve i Madanm Patricia Francourt, ki annan leksperyans travay avek zanfan, zenn e lafanmir. Pandan plizyer lannen, in en konsiltan kot in ofer formasyon plizyer group travayer e osi dan ledikasyon e sosyal. Sa belief dan sa ki ou pou al fer osi i enportan. Si ou pa believe dan sa ki ou pe al fer la, ou pou pran li leze. Be I don't do things by pran li leze. Tou dimoun i konn mwan pour dir ler ou war mwan mon bark dan en keksoz la, 100, 200% is the result. Mon pa fer li half, half. Mon pe go all the way with it. E si ou war mwan, dan mon'n fek vini, mon'n kapab tap laport State House defwa, pour mwan al anmenn bann konsern e demann advocacy e demann kestyon, pa ki mon pa pou fer. Lasanble pou zwenn demen e pou kestyonn lezot dimoun ki'n ganny nominen koman minis. Bann manm ki'n ganny elekte pour sa setyenm Lasanble in pret serman bomaten, sa ti dan prezans Speaker sortan, Msye Nicolas Prea. Bann nouvo manm elekte pour sa setyenm Lasanble ti pret serman dapre lord alfabet zot distrik, dan prezans Speaker sortan, Msye Nicolas Prea. Apre sa, bann manm proporsyonnel ti pret serman. An tou, parti Linyon Demokratik Seselwa, ki annan mazorite syez dan sa setyenm Lasanble, i annan 25 manm, enkli senk manm proporsyonnel. E parti United Seychelles i annan 10 manm, enkli kat manm proporsyonnel. Pli zenn manm dan sa setyenm Lasanble i Satya Narayanan Naidu, manm elekte pour Saint Louis, aze 27 an. En lot manm pli zenn dan sa enn Lasanble i Kelly Saminaden, manm elekte pour Au Cap. Pour mwan i en gran loner pour mwan actually reprezant, annan en reprezantasyon dan Lasanble. Letan mon pe koz reprezantasyon, setadir reprezantasyon bann zenn, reprezantasyon bann madanm, osi byen ki reprezantasyon mon distrik Au Cap. E ler ou war ou petet parmi larestan bann MNA pli vye ki ou, petet bann osi ki'n la dan Lasanble avan, konbyen ou santi ou? Actually, mon pran zot konman bann, mwan mon kapab dir, wi, zot ansyen, me selman zot, mon pran mwan konman en novis, me anmenmtan zot la pour act konman nou bann mentors, zot la pour zot gid nou, anmenn nou dan sa bon semen pour ki nou osi nou ava kapab delivre parey zot in delivre, e pourkwa pa petet pli tar konsidere pour annan en dezyenm manda avek zot soutyen. Lo kote bann manm proporsyonnel, Linyon Demokratik Seselwa i annan senk manm, sa i Clive Roucou, Naddy Zialor, Rosie Bistoquet, Doyace Boris ek Roger Mancienne. E pour premye fwa, i annan en manm proporsyonnel avek dezabilite dan Lasanble Nasyonal. I pa non selman en achievement pour mwan konman en endividi, me i en pli gran achievement se pour pei, parski i annan bann rekomandasyon United Nations pour ki dezabilite i annan en lavwa, an vi ki i en group minorite. So, pour et fran avek ou, petet mon a profit sa lokazyon la pour mon remersi LDS ki'n rekonnet ki Sesel i bezwen annan en dimoun ki pe reprezant sa group dimoun. E kwa ki ou pou fer diferan dan Lasanble, an prenan kont ki ou'n partaz bann moman avek bann dimoun dezabilite, ou'n menm annan leksperyans lo Youth Assembly, petet kwa diferans ki ou pou fer dan National Assembly? Petet avan ki mon reponn sa, mon a zis retous en keksoz ki Prezidan Larepiblik in dir zour son inogirasyon, se reste konekte avek dimoun. E mon pou sey mon mye pour mon fer egzakteman sa, pour mon reste konekte avek sa group dimoun, e otan ki posib, pe enport ki mon pe al diskite la anndan, mon pou bezwen zot input pour mon kapab fer. Lo kote parti United Seychelles, ki prezan parti lopozisyon dan Lasanble, sa parti in ganny kat syez proporsyonnel. Zot manm i Johan Loze, Sebastien Pillay, Wallace Cosgrow, en ansyen minis, ek Chantal Ghislain. Retourn Lasanble, i vin parey konmsi ou louvraz ki ou'n abitye fer. Mon'n fer sa pandan 9 an, e pour mwan ankor, pour vin la, mon war mwan still en manm Lasanble Nasyonal, pe enport ki kote mon ete, si mon dan lopozisyon ou kwa, me selman mon manm Lasanble Nasyonal. Ya. Zisteman, sa kote lopozisyon ki mannyer ou pe regard li? Anyway, i vin zis, par egzanp, leranvers. Ou konnen, letan ou dan seat driver, ou ki pe kontrol keksoz konmsi. Ou pa pe kritike, ou pa pe vreman fer sa, ou plis pe fer aksyon. Me tandis ki letan ou dan lopozisyon, ou louvraz se kritik sa, ou kestyonnen and all. And parfwa, i en pti pe pli fasil letan ou pa ou ki dan sa seat pour kestyonnen, pour dir, fer sa, fer sa, ki letan ou ladan. Zis nou ava vwar ki mannyer i deroule. Ya. Petet nou vwar ou ankor, ou'n retournen, ou dir mon'n fer 9 an. Petet pa ti a ler pour les plas, petet en lot oubyen en lot zenn oubyen en lot dimoun? Wi, be, anyway, mwan, pa mwan ki deside, se mon parti ki deside ki mon debout lo la. So, mon'n pare pour sa. Si zot in krwar dan mon kapasite konman en manm Lasanble Nasyonal, en manm ki kapab avans azanda nou parti e travay pour Sesel, so, mon'n pran sa challenge. Dan sa setyenm Lasanble, i annan 14 nouvo manm e 21 ki ti deza bann manm dan sizyenm Lasanble. Enn bann nouvo manm i Philippe Monti, manm elekte pour Cascade. Nenport ki keksoz ki annan pour fer pour amelyor zot lavi, Seselwa an zeneral, zabitan Cascade, mon la pour fer sa mwan. E se pour sa ki mon'n ganny elekte dan sa distrik, akoz plizyer dimoun ti vwar li konman en misyon enposib. En distrik ki, depi konmansman listwar politik Sesel, i dan lanmen en lot parti. E donk, i montre pour dir dimoun in met zot konfyans dan mwan, e zot vwar pour dir mon pe vin fer sa travay onnet e senser. Donk, nenport ki fason ki nou deside abord travay Lasanble, ki LDS i propoze, mon pou swiv mon parti, me anmenmtan osi, mon pou bezwen annan antet mon bann zabitan ki'n elekte mwan, akoz si nou'n fer listwar dan Cascade, se gras a zot, mon pa kapab let zot down. OK? Ou pa vwar petet ou annan en challenge, letan ou dir en parti, ti dan lanmen en parti, e la, se ou ki'n kapab retir li dan sa lanmen. Petet eski sa i en challenge an plis pour ou konman MNA Cascade? Byensir, i en challenge akoz lekspektasyon i o. OK, me selman, si ou war nou'n ganny Cascade, mon pa'n ganny Cascade mon tousel. I annan en lekip ki'n travay avek mwan, en tim ki'n vreman devoue. Mon kapab dir nou en fanmir, mwan ek mon bann aktivis Cascade. E donk, menm si sa latas i en gran latas, i annan en kantite defi dan distrik, avek sa group dimoun par deryer mwan, mon santi mwan trankil, konfortab, napa okenn challenge ki nou pa pou sirmonte dan distrik. En lot nouvo manm dan sa setyenm Lasanble i Wallace Cosgrow, en manm proporsyonnel pour parti United Seychelles. Oparavan, Msye Cosgrow ti minis pour lanvironnman, lenerzi ek sanzman klima. Mon privilezye pour mon servi dan de brans gouvernman. Ler mon parti in demann mwan pour mon vin reprezant nou dan Lasanble Nasyonal, mon'n aksepte. Mon santi ki mon annan en kantite kontribisyon, vi ki mon annan leksperyans. Mon pa'n zis dan kabinet pour 50 mwan, mon'n osi dan gouvernman depi laz 19 an. So, mon annan mwan apepre 21 an leksperyans gouvernman, diferan minister, travay dan lofis Prezidan, travay dan bann diferan minister. So, mon annan en kantite pour mon fer pour Lasanble Nasyonal. Mon'n deza osi vin dan Lasanble Nasyonal, parey zot konnen, anba, konman dir sa, grilling lopozisyon. So, mon krwar mon annan leksperyans pour mon fer avek Lasanble Nasyonal, avek sa lenstitisyon, avek pep Seselwa. I annan serten komanter pe dekrir sa move konman en demosyon pour ou. Ki ou komanter lo sa? Non, mon pa get li konman en demosyon, mwan. De tout fason, mon ti'n fini sorti dan kabinet. Mon pa ti ekspekte Prezidan ozordi avek son gouvernman apwent mwan konman en minis. So, mwan, mon pran okenn challenge ki vini byen. E pour mwan, sa i loportinite. Annefe, avan mon konmans mon bann karyer, mon ti'n toultan anvi fer en pti pe karyer dan politik, an term Lasanble Nasyonal. So, i donn mwan loportinite pour mwan avans devan, e pour mwan fer mon kontribisyon pour mon pei, pour mon pep. An tou, dan sa setyenm Lasanble, i annan wit manm fanm ek 27 manm zonm. E pour sa enn Lasanble, Bernard Georges i dirizan zafer gouvernman e Sebastien Pillay i dirizan lopozisyon. Msye Roger Mancienne i nouvo Speaker setyenm Lasanble Nasyonal. Dan premye sesyon Lasanble Nasyonal ki ti fer bomaten, Msye Mancienne ti le sel kandida ki ti ganny propoze pour sa pos. Se manm Lasanble pour Bel Ombre, Sandy Arissol, ki ti propoz li e sa ti ganny segonde par manm Lasanble pour Grand Anse Praslin, Wavel Woodcock. Seremoni sermantasyon nouvo Speaker ti ganny fer dan prezans Speaker sortan, Msye Nicolas Preah. Avan vin Speaker, Msye Mancienne ti'n osi sermante son bomaten konman en manm proporsyonnel Parti Linyon Demokratik Seselwa dan Lasanble. Msye Mancienne i osi dirizan Linyon Demokratik Seselwa e in deza en manm Lasanble Nasyonal dan lepase. En gran moman pour mwan. I en lepa dan mon lavi politik ki mon pa ti ekspekte vreman, me selman ki'n arive, mon santi sa responsabilite. Sa i en gran loner. Ti annan Speaker Pillay ki ti demisyonnen, e apre, dernyen mwan nou'n ganny en pti pe Speaker Preah ki nou'n santi en pe dezakor avek parti. Petet en pti pe ki mannyer ou pe get the way forward la pour ou petet? Les mwan dir, rezon ki mon la, se akoz leadership nou parti in santi ki i ti neseser annan en dimoun la ki in travay bokou dan parti, ki annan respe lo diferan kote, bann group ki'n anmenn nou ansanm e ki nou annan konfyans, leadership parti i annan konfyans ki sa dimoun pou travay dan en gouvernman ki annan en linite dan son bi, ki konnen ki i pe al fer e i anvi ki tou son lenstans gouvernman i travay ansanm. Byensir, Lasanble i pa konsern zis mon parti LDS, i annan osi en lopozisyon ladan. Me sa ki enportan pour mwan, sa ki ou pe demann mwan konman rol Speaker, se ki mwan mon reste fidel avek misyon Speaker de Lasanble e avek rol Lasanble dan gouvernman. Apremidi, Gervais Henry in sermante konman nouvo Depite Speaker sa setyenm Lasanble Nasyonal. I ti pret serman devan Speaker Roger Mancienne e Clerk Lasanble, Tanya Isaac. Gervais Henry in antre dan sa setyenm Lasanble konman manm elekte pour distrik Mont Buxton. I son trwazyenm manda konman en manm Lasanble Nasyonal. I ti antre dan Lasanble konman en manm proporsyonnel an 2007 e an 2016 i ti ganny elekte pour premye fwa konman manm Lasanble Nasyonal pour Mont Buxton. Konman en manm sizyenm Lasanble, i ti osi Chairman Komite Medya e COGA, sa komite ki swiv lenplimantasyon bann proze ki gouvernman i prezante devan Lasanble Nasyonal. E avan sed plas avek nouvo Speaker Lasanble, Msye Roger Mancienne, bomaten, ansyen Speaker, Msye Nicolas Preah, ti remersye tou bann ki'n soutenir e siport li pandan letan ki in alatet Lasanble. Msye Preah in Speaker depi 2018, swivan demisyon ansyen Speaker Patrick Pillay. Avan kit batiman Lasanble, i ti dir orevwar serten son bann ansyen koleg dan sekretarya Lasanble, serten ki ti tre emosyonnel avek depar Msye Preah. SBC ti apros Msye Preah pour ganny en interview, me i pa ti aksepte e son ladres dan Lasanble bomaten ti osi ase kourt. A sa moman, mon ti a kontan remersi tou dimoun ki'n siport mwan dan letan ki mon'n servi mon pei, me sirtou dan bann moman difisil ki mon'n pas ladan. Mersi bokou. Lasanble i adjourn. Sesyon Lasanble Nasyonal pou aprezan ganny transmet par bann nouvo kamera kontrole. Sa bann lekipman ki pour Lasanble Nasyonal li menm, i permet ganny en pli o standar zimaz e son, e osi permet ki pou nepli bezwen bann operater SBC pou kapab difiz bann sesyon Lasanble. Premye sesyon setyenm Lasanble Nasyonal in ganny transmet an servan bann nouvo kamera kontrole ouswa robotic PTZ cameras. Ziska sizyenm Lasanble, se te SBC avek son lekip operater kamera ki ti pe fer sa responsabilite pour filmen sesyon Lasanble Nasyonal. Sa latas ki ti bezwen trwa kameramenn ti fer ki sa bann operater ti bezwen debout bann gran kantite erdtan parfwa, e sa an retour ti fer en lenpak lo zot lasante mantal, lafatig, redwir konsantrasyon, bann problenm ki byensir ganny rezoud par sa nouvo sistenm kamera kontrole. Me par kont, pour sa bann zimaz ariv lo lekran, se en louvraz en dimoun ki selekte bann bon zimaz e son pour kapab ganny difize. Sa i reste en louvraz imen, e la se touzour en travayer SBC ki pe fer sa ziska en dimoun kot Lasanble Nasyonal i kapab manipil sa bann lekipman lo li menm. Antretan, SBC i kontinyen ed Lasanble Nasyonal avek enplimantasyon e donn formasyon bann staff sa lorganizasyon ziska ki zot kapab desarz sa bann responsabilite lo zot menm. Sa bann nouvo lekipman i pour Lasanble Nasyonal e konpare avek letan ki SBC ti pe difiz lo en definisyon standar, bann zimaz pe aprezan ganny difize an en pli o definisyon, ouswa sa ki nou apel HD an Angle. Evantyelman, SBC pou zis en resipyan bann transmisyon live Lasanble Nasyonal, me responsabilite prodiksyon zimaz e son pour bann sesyon Lasanble pou antyerman responsabilite bann staff Lasanble Nasyonal. Par kont, SBC pou touzour kontinyen transmet sesyon Lasanble Nasyonal lo SBC 2, lo Radio Sesel, e Lasanble Nasyonal pou kontinyen transmet lo zot YouTube channel. Group obzervater lokal Citizens Democracy Watch Seychelles in dir ki an zeneral zot in vwar eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal deroul dan lape e avek latransparans. CDWS in donn son rapor preliminer lo tou keksoz ki zot in obzerve pour sa de eleksyon. Zot in osi fer sorti serten konsern ki bann defayans dan lorganizasyon eleksyon. In annan antou 31 obzervater ki'n form par group Citizens Democracy Watch Seychelles, CDWS, e zot tou zot ti'n ganny formasyon pour prepar zot pour travay avek eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal ki'n ganny fer ant le 22 ziska le 24 Oktob. Prezans sa group ti pou obzerv e evalye tou prosesis eleksyon. La ki eleksyon in terminen, CDWS in prezant son premye rapor. Sa ti devan Komisyon Eleksyon, reprezantan group obzervater ARID, medya, Ombudsman, Tyermenn Komisyon Drwa Imen, reprezantan manm kor diplomatik e serten kandida ki'n partisip dan eleksyon. Sa rapor in rekonnet e apresye travay ki Komisyon Eleksyon menm in fer pour organiz sa de eleksyon, in rekonnet ki in annan ledikasyon voter avan bann zour vote, medya ki'n kouver eleksyon dan en fason enparsyal, prezans lapolis ki ti aparan, prosedir avan stasyon ouver ti byen ganny swiv e zot in satisfe avek lokasyon bann stasyon. In osi dir ki prosedir pour separ e klasifye bann papye vote sorti kot bann stasyon spesyal in ganny fer dan en fason transparan. Sa rapor in osi fer sorti pwen konsern ki bann manm in obzerve. Apard lineksperyans sa Komisyon Eleksyon ki premye fwa i organiz eleksyon avan zour vote, zot in dir ki ledikasyon voter ti'n devret kontinyen, Komisyon Eleksyon pa'n konsilte sosyete sivil konsernan lanrezistreman bann voter ki premye fwa zot ti pe al vote, ti devret annan plis fleksibilite e letan pour kandida anrezistre e verifye bann dokiman zour nominasyon, e zot in obzerv diskriminasyon kont bann kandida endepandan ki ti ganny mwens letan pour zot bann progranm politik lo medya. Zour vote menm, sa rapor in fer sorti ki bann stasyon vote pa'n ouver e ferm ler ki ti'n sipoze. depoze, ti annan konfizyon akoz fason ki stasyon ti ganny separe, serten form kanpanny ti kontinyen menm sa zour, prekosyon lasante piblik ki pa'n ganny respekte, papye vote ki ti manke e ti mank sekirite letan ti pe transport papye vote pour anvoy kot i manke, non lalis voter kot stasyon spesyal ki pa ti konsistan, serten parti politik ti pe enterfer avek zofisye ansarz stasyon. In osi dir ki ti annan retar ki pa ti neseser pour anons rezilta e ti annan fot dan prezantasyon rezilta. Pour konklir rapor, Tyermenn CDWS, Gérard Limsam, in dir ki an zeneral, eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal in deroul dan lape avek latransparans. Our preliminary assessment is that the elections were conducted in a generally peaceful atmosphere and transparent manner. The CDWS recognizes the efforts of the Electoral Commission in organizing the general elections within such a short period. CDWS congratulates the citizens of Seychelles for the peaceful conduct of the elections. The Citizens Democracy Watch Seychelles reaffirms its commitments to actively engage and promote the fundamental principles of democracy and good governance. CDWS encourages all Seychellois to continue playing a constructive role in strengthening our country's democratic processes, bearing in mind that a credible and legitimate election is a key building block towards political stability, democratic governance, and socio-economic development. Apre ki Tyermenn CDWS ti prezant sa rapor, bann ki ti prezan ti ganny sans demann kestyon e met zot konsern devan. La Tyermenn Komisyon Drwa Imen, Ziz Bernardin Renaud, konman en dimoun ki annan leksperyans dan lorganizasyon eleksyon, ti fer sorti son pwennvi. Nou tim ki manage eleksyon Sesel, i enn the best in SADC countries. Mon repete, i meyer e pli eksperyanse ki nenport pei SADC. Nou'n servi stakeholders. Konnen kel bann stakeholders ki nou devret servi plis? I annan bann dimoun depi 1992, 93, ki'n manage eleksyon dan sa pei. Kantite ki nou'n konsilte avek zot? Servi nou dimoun. Pa zis krwar bezwen sorti deor, akoz nou annan kantite leksperyans ki nou'n al teach lezot, nou'n al montre lezot ki mannyer eleksyon i fer. Lot keksoz mon'n tann, i ti annan East African Stand By Force. Mon pa tro konpran lekel ki'n envit zot isi e ki zot vin fer isi. Se en kestyon nou bezwen demande. East African Stand By Force, se ti lafors militer. Mon pa tro konnen ki zot vin fer. Kot i konsern voters education, mon ti pe mazinen bann NGO i devret petet zwe zot rol, pa les tonm lo biro eleksyon ki bezwen fer tou. Dan nou preparasyon preliminer, tou sa bann pwen in ganny touse. Nou fer li zeneralize, akoz parey nou pe dir, i annan de trwa challenge. E sa bann keksoz, i bann keksoz ki nou pa pe met li lo sa preliminer, akoz nou anvi adres li pour amelyor sitiasyon, adres li direkteman avek Electoral Commission. Lezot dimoun ki ti koze ti felisit e remersye tou partener ki'n enplike dan eleksyon e osi ofer sa group CDWS zot led dan fason ki zot kapab. Msye Limsam i dir ki CDWS pou kontinyen obzerv sa faz apre eleksyon e pou prezant son rapor final dan ankor 30 zour. Platform ki regroup sosyete sivil, CEPS, in dir de son kote ki lemonn in vwar en eleksyon ki'n deroul dan lape e dan en fason egzanpler, me in osi obzerv de trwa febles lobzektif e defi dan lafason ki Sekretarya Komisyon Eleksyon in antreprann sa prosesis. Me in donn lasirans ki pou kontinyen kolabore e siport gouvernman dan zefor pour promouvwar lape e devlopman nasyonal. Lasosyasyon bann biznes Praslin in eksprim son dezir pour travay avek nouvo gouvernman dirize par Prezidan Ramkalawan pour byennet e prosperite pei. In dir sa dan en mesaz felisitasyon pour Prezidan Ramkalawan e in swet Msye Ramkalawan bonn sans dan latas e responsabilite ki devan li. Parti United Seychelles in demande ki Komisyon Eleksyon ek son chairman i fer sa ki onorab e sa ki lepep pe demande e demisyonnen. Parti US i dir sa i akoz en eleksyon i devret reasir tou Seselwa ki rezilta final i enn ki kredib. United Seychelles in dir sa dan en kominike letan in donn son reaksyon apre ki de bwat vote ti ganny dekouver Beau Vallon de zour apre ki rezilta eleksyon ti'n anonse. En lensidan ki sa parti i dir in konfirm konklizyon lamazorite Seselwa ki sa eleksyon in ganny marke par tro bokou iregilarite, konfizyon e mister ki met kredibilite sa eleksyon an dout. United Seychelles in osi fer resorti ki in aksepte rezilta sa eleksyon dan lentere nasyonal e lavenir pei. Sa parti in osi dir ki sa eleksyon in marke par bokou iregilarite. In osi azoute ki kler ki sa Komisyon Eleksyon napa kapasite, konpetans pour organiz en eleksyon ki donn lepep Seselwa konfyans dan rezilta enn bann prosesis demokratik pli enportan dan pei. Nou'n pran kontak avek United Seychelles pour en interview, me zot in dir ki zot pe reste mentenir avek sa kominike, zot pe fer pase zot mesaz dan sa kominike, e nou'n osi pran kontak avek Komisyon Eleksyon ki ekspekte donn zot reaksyon pli tar. An deor por, Ile du Port, kot biro lakonpannyen IPHS i baze, ti annan plis ki en dizenn stevedores ki anploye avek lakonpannyen IPHS ki ti'n rasanble ozordi. Sa bann zonm ti'n deside pour pa travay ozordi akoz dapre zot, zot kondisyon travay pe ganny vyole. Mansour Jean i enn parmi sa kat reprezantan sa group travayer. Pre kominikasyon avan bann prosesis eleksyon, nou ti pe travay en pe ziska tar. Epi nou ler travay, nou ti pe travay ziska 5 er. Me prezan nou travay avan eleksyon, nou pe konpran bann sitiasyon, me eleksyon ti pe vini, nou travay en pe plis, ziska menm 10 er, 10 er diswar. Be lately sa i pe kontinyen, ou konpran mwan? Menm ziska la yer, ozordi, zot in dir nou pour nou travay ziska 6 er. Prezan vi ki nou, nou pa pe agree, nou pe dir be non. Ler zot pe dir nou, be si nou pa agree, baro i ouver, konmsi pe dir nou, pous nou, ou konpran mwan? Sanmenm sa prezan nou pe ganny la, nou ganny en meeting ek zot, zot pe dir zot pe get ladan, e bann plizyer issue tou ankor, ou konpran mwan? E ki zot in deside fer la prezan? Well, zot in fer en meeting avek kat nou, ki nou pe reprezant sa leres 25, se pa 27. Zot dir nou Vandredi, zot a donn nou en desizyon ki zot pou fer lo la sa overtime. Me aktyelman nou fini perdi en bato. Ou konpran mwan? Nou ti annan en bato deryer nou ki zot war laba, nou ti pou ganny larzan, nou fini perdi sa larzan. Nou sipoze anploye nou, nou napa okenn pa ankor pour nou, nou ganny nou 2500 roupi, nou pa pe ganny, ou konpran? Nou pa kapab travay lot por apard ki sa por, dapre kondisyon. Be i vin en gro defi, ou konpran? E ziska Vandredi zot pa pou pe travay, kwa? Pa pe travay la nou, non. Zot in fini anmas dimoun lo sa bato, kondisyon pa ankor fini aranze, ziska ler la zot ava enform nou Vandredi, sa kat reprezantan ki pou al sa meeting. Responsab resours imen IPHS, Sally Viel, in dir ki ansanm avek kat reprezantan sa bann stevedores, zot in fer serten diskisyon. En meeting vreman enteresan. Zot in lev zot bann pwen ki zot santi ki zot anvi nou sey regarde ki nou kapab fer. E GM, nou Port Operations Manager, mwan menm, nou pral prezan travay lo la, e nou pou nou war ki the best way forward avek mon bann dimoun. Akoz, parey nou'n eksplik zot, IPHS parey nenport ki lakonpannyen, li osi, i pa'n ganny eparye avek COVID-19. Me selman nou pou bezwen regarde ki mannyer nou kapab fer the best way forward. E ki bann pwen ki bann zonm in met devan? Well, bann pwen vreman konsern enportan, me selman pour lemoman mon pa le donn gran detay, gran leksplikasyon, akoz i bann kestyon nou pou al prezan diskite, apre mon boss i bezwen met dan board, nou annan en board nou osi, ki pour li kapab regarde si sa ki nou pe met devan i ok or not. Apre la pli tar, si zot le refer la, sa nou a kapab diskite what's the way forward. E sa size i anmenn nou a lafen bilten, me avan kite, annou revwar bann pwen prensipal. Prezidan Ramkalawan in propoz 13 minis pour son gouvernman. Lasanble Nasyonal ki'n pret serman bomaten in aprouv trwa minis ziska prezan. Roger Mancienne sorti dan LDS, i Speaker setyenm Lasanble Nasyonal, Bernard Georges dirizan zafer gouvernman e Sebastien Pillay dirizan lopozisyon dan Lasanble. Obzervater lokal CWS in prezant son rapor preliminer kot in fer sorti defayans ki'n obzerve pandan eleksyon. Se la ki nou bilten i terminen. Mersi bokou pour ou latansyon e bonswar.